Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Randzile harumwa omdji wa Ikoni. Leo mfumoraru tarehi 12 yaho mwezi wa utu mwaha 2024, wandru washe wa Ikoni, waheze janibu zontsi pia, haswatan waheze tsa za malaho, wa ada na mina, emashababa, emajeunes, wontsi pia ngwadjihundrao pvanu ili wonesa emasikitifu yahao, djumwa ze taabu ndziro zirema harumwa omdji wa Ikoni, harumwa le suala laho mwenje. Yapvo nge haina mndru habari ya buji, ili wonesa kana inu nde maesha yabaki bahi safara leo, ndeze buji ba. Bo, shira sana. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Karidjadja haudeya mndru, kaudjadja haurema siasa, kaudjadja haumenya sirikali, karidjadja haurema mndru tsoka wontsi. Sha esha ripveha pvanu pvanu, ridja ridai ze haki zahatru. Ridja ridai izo riwonao. Ridja ritsahe rindjie harumwa we, upvo rilo hidzani. Haukaya, ho wakati rilo unu, owana hatru, no wadjuhu wahatru, no wananyasi, wala Farantsa wadja pvanu Ngazidja. Bahi ndo mdji wahatru unu. Ngwao harumwa hidza ngwataabihao. Hata owadjuhu wahatru, wamba kwana udja pvanu. Izo ndrongoo ziritaabishao, wamba kwana udja pvanu. Pvatsu ridja. Hauka si wanu ngarwandzo wadje rileo zaho wana, rileo zaho wadjuhu. Apvo nge ridja rishemeze. Bahi ni mndru yariwaridwa yotso shemeza. Ridja rishemeze, sha karidjadja riremeze, karidjadja rimane na mndru, karidjadja rishindane na mndru, au ride mndru, sha ridja ridai ye haki yahatru. Mwenyezi Mungu ngutsodjaaliya ke pvanu rifanya dalao, ridje ripvone kamba. Yaritowe harumwa shiyengo sha ho mdji. Ba kweli kweli sheitani. Sha ho mdji wahatru unu. Rizidi yo mdji wa Ikoni. Hama wandru watsokone hapva. Na yapvo, mtsidiwaze ukana mdji wa ulozi. Mtsidiwaze ukana mdji wa ndima. Mtsidiwaze ukaya pvanu, haini wendo kutsoenda taha redje Ikoni. Na mtsidiwaze izo. Apvo nge pvatsu, ridja ritsahe, rilile, rishemeze. Sha karidjadja ridaye mndru. Karidjadja rirongowe mndru nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, ndrongoo tukufu, mlo harumwa masiwa, mlio harumwa réseaux sociaux, rihimi pvanu ha udjimlifu wahatru, swanashe wa Ikoni, katsufanya siasa, sha ngasihimao, haukaya, ngasina wo utukivu riwonao, haukaya wo mwenje wo wasiliyo pvo Nzami, umusona mwesa wasili pvo Nzami, yapvo lazimu ikaye Ikoni mkenu. Wo mwenje wo wasiliyo Nkazi, wo wasiliyo Mde, wo wasiliyo Mbashile wakati, Manzaza, Ikoni, Ikabari. Katsuyelewa e fasiriya yapvo. Nasi ngaridjuwa ukana Ikoni, ele tumo lahatru nde bahari. Yapvo ngarangamiyao. Si wandru wahe mna mpiho wa nkulu ndrongoo kuza. Ngarangamiyao. Yapvo ngwaka udja pvanu. Hadji kuu, rishemeze zisiye, wo Wangazidja, ye madhwamana wa daula, mwarisingiza, mdrabu wao zinu, na haina mndru kasoda na moteri ho dauni hahe yapata. Wo wendji karitsina ze moteri, ngaritaabihao, yapvo ngo ngaritsahao, riwombe Mungu bala buji kapata firigo, sha la buji yo mwiso hayo, ngetiyao Mungu. Yapvo ngaritsahao udja pvanu, rimtsaheni, ha amani, ha mwelewano, rihudo, rike mengoni mwa wahikao ngwahundao mwenje, raweza ulo Bambaoni, hana Ikoni, runde mwenje. Sha usitsi hata we shimnazi, ye transport iheziwa, wisiziwa, Ikoni kabahi, na yapvo mwezi bidi mamwe, na mremelea ukana, Ikoni ni midji miraru. Ye Ikoni pvanu midji miraru, ngasuko paradiso midji miraru inu, na zo kana leo mwa miteli wahundre, enzo mbili, harumwa mdji wa Hundre, walo Mwari, enzo raru, walo Kweki wa Hundre. Sha, kena ukiri, kena ukiri, nkele wo mwenje udje pvo Nzami, nke kari hundru. Ewa ngweli kahima pvanu, haumwambiyani nyi madhwamana wa sirikali, nyi madhwamana wa ho mwenje, mrisikiniye, mtozwani si, ne zilao zahatru, ne zahamali zahatru. Utsike pvo Nzami, utsike pvo. Yapvo zahamali zahatru, ya ude malaho. Hauka haina mndru afanya stop, azo ndani yahe. Wassalamu alaikum. Haja yahatru se municipal, yani nde daula. Warikate shawiri. Nanga nsaho mdji wa Ikoni wahatru razaliwa. Rikate shawiri ya uhusiana imaisha yahatru ya kinafsi. Yani rirendasi ridjitenge. Mana mdji wa Ikoni, wo mdji wa udjitenga, wa ushinda udjitenge. Sha weli wo ngasi harumwa zi amri za sirikali, ristehi sirikali, rikaustehi sirikali. She sirikali, dangia leo dja maudu, kabla ya mfungari, karidja holewe haja yahatru, wo mdji wa Ikoni ngo tayari ya udjitenga. Walekwe. Omfumoraru tarehi 12 ya mwezi wa juillet mwaha 2024 harumwa omdji wa Ikoni, mahususu nda pvanu Dishoni, wanawashe heze janibu zontsi pia. rwakoka iho ula Farantsani, hau rwakoka harumwa ezentsi zo pvondze, fakadhalika hunu ndani, wadjimiza mwendo wa amani wawonesa utukivu wahao, djumwa emaesha madziro yaremao harumwa le suala laho. Sa mwishiya yauka omdji wa Ikoni hama stehi na adabu, ngwaamini yaukana yeka itsoka emahutadjio kayadjadjibulwa, yapvo mkinihe warenge ze anzima zahao. Ridje la bougie, ridje ripvanu, ridje rionese usikitifu hatru harumwa ile bishu lahatru, kapvandru kapvwa ze hama za Ikoni, rionese usikitifu, rionese sirikali ya ugayi hadja raitsaha rangu usiku wa leo, karibela ze bougie ralatsa ho mbwani, pvale fasira pvala, ngarendao ralatsa, ngarendao mwendje leo, wandisa rangu usiku wa leo, nde tafsiri ya kana rika ubele ze la bougie. Ridje rionese fasira eze la bougie ngaralatsa ho mbwani, apvo rangu usiku wa leo, rangu eze nyakati zinu, karina oni ya la bougie, ila nde fasira eze la bougie ngaralatsa ho mbwani. Apvo nge ngarilindao, ni hadja hatru, ike waishiya, eka mbwa pvini. Mdzadze Obama mfanya hazi, uhula wana zifu tsihuzu. Apvasa inu, wakati ulo ni yotsi he ya basi. Yeni humtozi hukume zangu zishiri hula na zifu, ndeni nafanye. Kamdjushinda nilipve nauli, nipve maluzini ya witsanga, ndeni nidjuwe wasubu, nazirenge na minga minda wana watiti. Tsi hapvasa ntsifanya hazi. Eka ngamwonao uka izo ndjema wanawashe madani hatru tsifanya hazi. Yapvo hana nyi nde mwonao. Ngariomba Mwenyezi Mungu zibadilihe kamwe ngapvendzi. Tsilemewa uhula wana zifu ndani latsa. Tsilemewa ne hula wana zifu ndani walatsa. Mdzadze Obama mana yo nde hazi yahangu. Oyi mtsuzi ngida eza. Mtsuzi mi hula wana zifu tsende tsiuzu. Tsilemewa haina usiku ntsoteza firigo ndani latsa. Namnisikiniye ba yo nde hazi yahangu. Namnisikiniye bo mama. Zene zena kandza nimwambiyeni. Sino wana rizaya wasomo wendji, waomanga kwa sababu ulaji wa mzazi. Basi Mungu ulaji na ndezila tabia, ndezila kanga mwisho mahisa, katsona mwenje. Ha? Katsona ma, alhamdulillah, madji yadja, ngarona mbali. Baadhi ya mara ya nusu, madji, ya mara ya Ikoni, watsona madji. Ya mara ya mwenje, katsona mwenje. Katsona mwenje. Ngaromba Mungu, wandza hahe, waone ntsi, ikamanu, ro na mwenje, bari jabali, wadjale, wake usiku rone mwenje, djane raona mwenje. Passez la bougie. Rilemewa, rilemewa ukahidzani. Rilemewa, ezireo pia ziwolo. Rilemewa hata si wanadamu riwolo.